والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الحمد لله Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita memujinya. Tidak bosan-bosan lidah kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan termasuk perkara yang paling besar yang diucapkan oleh lisan adalah memuji Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dipuji karena dua sebab. Sebab yang pertama adalah kesempurnaan zat dan sifatnya. Kemudian sebab yang kedua adalah karena kesempurnaan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Wa atakum min kulli ma wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita apa yang kita minta. Dari kebutuhan kehidupan dunia kita, Allah berikan seluruhnya. Kemudian kata Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kalian ingin menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka kalian tidak akan mampu untuk menghitungnya. Pada pertemuan kali ini dan seterusnya, kajian kita adalah kajian dari kitab Mukhtasar Jami' Ulum wal Hikam. Ini itu ringkasan dari kitab Jami' Al ulum wal Hikam. Yang kitab ini dikarang oleh Ibnu Rajab rahimahullahu taala. Yang kitab ini adalah asalnya syarah dari kitab Arba'in An-Nawawi. Arba'in Nawawi dikarang oleh seorang imam besar dari madhab Syafi'i yaitu Imam Nawawi, makruf dengan Al-Imam Nawawi, Abu Syaraf ya. An-Nawawi. Abu Zakaria Ibn Syaraf An-Nawawi. Baik, beliau mengarang kitab ini ya bukan i'timad kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di sana datang hadis yang masyhur yang mungkin sering kita dengar ya kata Nabi man hafadha ala ummati arba'in hadithan fi amri diniha ba'athahu Allahu yaumal qiyamah fi zumratil fuqaha wal ulama' Hadis ini diriwayatkan oleh banyak rawi, namun sepakat para ulama hadis mentaifkan hadis ini. Ya, kata Nabi, hadis ini maknanya adalah barang siapa yang menghafalkan kepada umatku 40 hadis, maka eh, dalam urusan agama mereka, maka Allah Subhanahu wa taala akan membangkitkan orang ini pada hari kiamat bersama kelompok fuqaha dan al-ulama. Namun hadis ini dhaif. Dan Imam Nawawi sendiri beliau mengatakan, beliau mengarang kitab Arba'in ini 40 hadis. Ya, bukan i'timad beliau bergantung beliau kepada hadis yang dhaif ini. Namun i'timad beliau kepada hadis Nabi yang lainnya, ya, hadis yang sahih dari Nabi sallallahu <tutuk> alaihi wasallam, "Falyuballigh falyuballigh asyahidu minkumul ghaib." Kata Nabi hendaklah orang yang hadir menyampaikan kepada orang yang tidak hadir. Maksudnya orang yang hadir di majlis Nabi mendengarkan hadis-hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam maka hendaklah dia menyampaikan kepada orang yang tidak hadir. Jadi maksudnya sini apa? Siapapun yang mengetahui ilmu hadis, hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka hendaklah dia menyampaikan kepada orang yang tidak tahu. Kemudian hadis yang lainnya balighu anni walau ayah, sampaikan dariku walaupun satu ayat. Kemudian juga hadis yang sahih yang lain yang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, nadzarallahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha tsumma sami'a tsumma addaha kama sami'aha Allah Subhanahu wa taala memberikan cahaya cemerlang di muka seorang yang dia mendengar hadisku kemudian dia memperhatikan dengan baik kemudian dia menyampaikan sebagaimana dia mendengar hadis tersebut dan Imam Nawawi sendiri beliau mengatakan sebab saya menulis kitab ini adalah di antaranya hadis tersebut dan hadis ini tidak khusus kepada bab tertentu Karena sebagian ulama mereka mengarang banyak hadis-hadis arba'in itu banyak. Ya, Ibnu Mubarak punya hadis arba'in dan imam yang lainnya Imam Thayalisi punya punya kitab arba'in yang lainnya. Namun rata-rata mereka mengarang kitab arba'in khusus dalam bab tertentu. Seperti bab zuhud, ya, bab fiqih dan bab-bab yang lainnya. Adapun Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala mengarang kitab arba'in ini tidak khusus kepada satu bab, namun mencakup ya sekian bab di antaranya di sini tentang niat kemudian di antaranya tentang faraid ya tentang haramnya zulm dan yang lainnya dari ilmu-ilmu yang berkaitan dengan uh, yang berkaitan dengan agama Allah Subhanahu wa taala perkara-perkara bab-bab yang berkaitan dengan urusan agama Allah Subhanahu wa taala baik saya baca sedikit tentang terjemah Imam Ibnu Rajab Al-Hambali Beliau adalah Imam Hafidh Al-Faqih Ya, yang mengarang kitab ini Imam Hafid Faqih Abdurrahman Ibn Ahmad Ibn Rajab Al-Baghdadi Thumma Dimashqi Al-Hambali Imam Hafid ya, penghafal yang menghafal banyak hadis Faqih Nama beliau adalah Abdurrahman ibn Ahmad ibn Rajab al-Baghdadi. Thumma di Mashki dari Baghdad kemudian beliau pindah ke Damaskus di Mashki Beliau adalah salah seorang yang bermadhab al-Hambali. Kana imaman fi aimmatil ilmi wal hifat wal wal zuhud wal waad wa husn tasnif. Beliau adalah salah seorang imam dari imam-imam ilmu, imam ahli sunnah, ya, dan beliau imam dalam hifat, dalam zuhud, ya, dan di dalam bagaimana indahnya beliau di dalam mengarang kitab. Beliau dilahirkan di Baghdad pada tahun 700. 36 Hijriah kemudian beliau mendatangi di Masyki ma'awalidihi bersama e, bapak beliau wahwa sahir lam kadan beliau masih kecil wa tatalam madha al imam ibn al-qayyim wa tobaqatih kemudian beliau di antara gulu beliau adalah imam ibn al-qayyim rahimahullahu ta'ala wa kana salafiyya al-i'tiqad dan beliau adalah seorang salafi yang ee, salafi al-mu'taqad yang memiliki akidah as-salaf berkeyakinan dengan akidah salaf al-hambali al-madhab beliau adalah salah seorang yang bermadhab hambali faqihan beliau seorang yang faqih mufassira beliau ahli tafsir wa nahwiya wa muarrikha beliau juga ahli nahwu dan juga ahli tarikh sejarah Tapi wasanna fa kutuban kathirah ial marji marji' fi dan beliau mengarang kitab yang banyak dan kitab-kitab yang beliau karang itu merupakan marji' fi babnya ya bab hadis ya marji'nya adalah kitab beliau kemudian kitab fikih dan yang lainnya min ajliha dan termasuk kitab beliau yang besar adalah fathul bari syarhu sahih al bukhari fathul bari ya yang makruf yang biasa yang ada pada kita adalah fathul bari karangan Ibnu Hajar. Namun beliau lebih dahulu daripada Ibnu Hajar. Ya, kitab beliau juga dengan nama Fathul Bari Syarah Sahih Al Bukhari. Wasallam fihi ila Al il Janais. Namun beliau tidak selesai. Ya, kitab tersebut beliau syarah tidak selesai. Hanya sampai kepada kitab Al Janais. Dan sampai kitab Al Janais tersebut berisikan sebanyak 10 jilid. Nah, itu baru di awal kitab, kitab Janaiz. Taib, sampai sepuluh, sepuluh jilid. Kemudian di antaranya syarah Sunan Tirmidhi. Fi ishrina mujallada. Kemudian beliau juga mensyarah kitab Sunan Tirmidhi sampai kepada dua puluh jilid. Ya, gitu besarnya dan begitu luasnya ilmu beliau. Seperti yang disebutkan oleh Hafidh Ibn Hajar. Seperti disebutkan oleh Hafidh ibnu Hajar. Rahimahullah Ta'ala. bahasanya Ibn Rajab mengarang mensyarah kitab Sunan Tirmidhi sampai kepada 20 jilid. Namun tidak tersisa dari 20 jilid tersebut kecuali 2 jilid. Ya eh, tidak disebutkan oleh beliau apakah hilang. Yang jelas hanya didapati dan sekarang didapati hanya 2 jilid yaitu Syarah Ilal Tirmizi. Syarah Ilal Tirmizi ilmu tentang mustalah hadis tentang rijal-rijal tentang ilah ilah al-hadis. Wa minha taqrirul qawaid tahrirul fawaid wa huwa al-ma'ruf qawaidi Rajab. Ya, kemudian kitab selanjutnya adalah milik beliau Kawaid Ibnu Rajab fi arba'ah mujalladat. Ada empat jilid. Wa minha kemudian yang terakhir Jami' Ulumul Hikam wa syarah arba'in An-Nawawi fi mujalladain wa huwa min ajalli kutubil Islam wa asyhariha. Kemudian selanjutnya adalah kitab Jami' Ulumul Hikam, ini yang ada di tangan kita. Ya, yang berisikan sebanyak yang beliau karang sebanyak dua jilid. Namun ini adalah mukhtasar, ya mukhtasar yang ringkas yang akan kita bacakan ini. Baik, beliau adalah Alamah Ibn Nasir Nasiruddin Ad-Dimashqi rahimahullah wa laqad haddatsani man hafara lahda Ibnu Rajab ya. Katakan di sini beliau adalah Alamah Alim Ibnu Nasir Ad-Dimashqi ini beliau beliau mengatakan menceritakan tentang Ibnu Rajab. Wa qad haddathani man hafara lahda ibn Rajab lahda ibn Rajab anna shaykha jaa qabla an yamuta bi ayamin fa qala lahu ihfur li ha lahda sebutkan ya oleh Ibnu Nasiruddin Ad-Dimashqi beliau mengatakan sungguh telah menceritakan kepadaku orang yang menggali lahad beliau menggali lubang kuburan beliau bahwasanya syekh datang sebelum kematian beliau beberapa hari Ibnu Rajab sebelum wafat beliau datang ya kepada orang yang menggali lubang beliau beliau memerintahkan gali lubangku di sini. Wa asyara ila al-buqah allati dufina fiha. Beliau mengisyaratkan kepada tempat yang beliau ingin dikuburkan di tempat tersebut. Faqala hafartu lahu. Kemudian orang yang menggali lubang ini beliau mengatakan kemudian aku menggali lubang kepada beliau. Falamma faraqtu nazala fil qabri wa tajaa fihi fa ajabahu fa qala hadha jayyid thumma kharaj kemudian setelah aku menggali kata tukang gali ini setelah aku menggali kemudian beliau turun ibnu rajab turun ke dalam lubang kuburan tersebut kemudian beliau berbaring dan beliau mengatakan ini cukup dan aku senang dengan lubang ini dan lubang ini adalah lubang yang baik kemudian beliau keluar ya qala fa wallahi ma sya'artu ba'da ayyam illa utiya bihi mayyitan mahmula fi naqshihi fawada'tuhu fi dhalika al lahad Kemudian beliau berkata, dan demi Allah tanpa aku rasakan ternyata setelah beberapa hari kejadian tersebut beliau didatangkan dalam keadaan sudah mait dan dipikul di atas keranda kemudian aku meletakkan beliau di lahat yang aku gali tersebut ya beliau berarti seperti ada firasat kuasnya beliau akan wafat nah sebelum beliau wafat beliau mendatangi suatu tempat kemudian beliau menunjuk gali lubangku di sini kemudian beliau coba tidur ya dan cocok kemudian beliau katakan ini cocok kemudian beliau, keluar tidak lama setelah itu ternyata beliau wafat ya eh? syarah tentang wafatnya beliau baik kita langsung baca pada hadis qala hadisul awal hadis yang pertama An Umar bin Al Khattab radhiyallahu taala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawah faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Fahijratuhu, wa fahijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imraati yanqihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih rawahu al-bukhari wa muslim dari Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu sahabat yang masyhur dengan gelar al-faruq ya Beliau berkata bahwasanya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata innamal a'malu binniyat ya innama sini lafaz hasar didatangkan lafaz hasar ini untuk menunjukkan bahwasanya sesungguhnya amalan itu hanya dengan niat berarti amalan yang dilakukan tanpa ada niat tidak dianggap amalan atau tidak dianggap amalan yang sah tentunya ini amalan-amalan yang memang butuh niat di dalamnya adapun amalan yang tidak butuh niat ya seperti apa amalan yang tidak butuh niat menunaikan hutang ya atau mengembalikan barang yang dicuri ini tidak butuh niat yang nanti akan beliau bahas biasanya akan disebutkan di sini niat itu ada dua. Niat untuk membedakan satu amalan dengan amalan yang lainnya, kemudian niat tujuan dari dia ibadah tersebut. Paham ya? Jadi maksud niat sini pertama adalah niat amalan kepada siapa dia lakukan amalan tersebut. Maka orang yang membayar hutang ini tidak perlu dia meniatkan seperti niat seorang ingin mem untuk membedakan salat zuhur dengan salat asar. Ini butuh niat. Karena tidak bisa diketahui, tidak bisa dibedakan antara salat zuhur dengan salat asar, jumlah rakaatnya sama, waktunya juga berdekatan kecuali dengan dengan niat. Baik. nah, ada di antara amalan ini tidak butuh niat seperti membayar hutang, tidak butuh niat. Ya, selama dia sudah menunaikan kemudian mengembalikan barang yang yang dicuri, maka ini sesuatu yang tidak butuh kepada niat. Baik. nanti akan sebutkan oleh Syekh. Qala wa inna malikul limri'in ma hanya saja bagi setiap orang sesuai dengan apa yang dia niatkan. Kalau seandainya dia niat dari ibadah tersebut untuk Allah Subhanahu wa taala, maka akan sampai kepada Allah. Kalau dia niat kepada selain Allah Subhanahu wa taala, maka tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dia sesuai dengan apa yang dia niatkan. Tapi kalau seandainya amalan tersebut riya, ya, maka amalannya batal. Namun kalau seandainya dia mampu untuk melawan riya, jadi amalan itu nanti terbagi dua, Amalan yang dilakukan karena Allah Subhanahu wa taala kemudian juga mengandung riya di dalamnya. Kalau seandainya dia tidak melawan riya tersebut, maka amalannya batal. Namun kalau seandainya dia melawan, ya, dia berusaha untuk melawan riya yang ada dalam hatinya tersebut, maka tidak berpengaruh kepada amalannya. Misalnya seorang bangun berdiri salat, ya. Kemudian tiba-tiba di rakaat kedua ada orang di sampingnya, mungkin bapaknya atau mungkin calon mertuanya atau bosnya ya, ingin menampakkan solat kepada mereka, kemudian dia memperindah solatnya. Ya, ada tujuan yang lain selain Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini riak. Kalau seandainya dia biarkan dia ini akan batal seluruh amalannya. Walaupun tadi rakaat pertama ikhlasilah. Tapi kalau seandainya dia melawan, maka yang seperti ini tidak mengapa. Ya, dia berusaha untuk melawan riaknya tersebut. Baik, Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih Maka barang siapa yang hijrahnya itu kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada rasulnya maka hijrahnya itu kepada Allah dan kepada rasulnya ya maksudnya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala wa man kanat hijratuhu kalau seandainya hijrahnya itu adalah untuk kebutuhan dunia yang dia ingin dapatkan awi meraatin yang kehuha atau hijrahnya itu adalah dalam rangka untuk menikah dengan seorang perempuan fahijratuhu ilama hajara ilaih maka hijrahnya itu sesuai dengan apa yang dia niatkan kalau dia niatkan perempuan berarti itu yang dia dapatkan tapi kala hadal hadith tafarrada biriwayatihi Yahya ibn Sa'id al-Ansari an Muhammad ibn Ibrahim al-Taymi an Alqamah an Waqqas ibn an Alqamah ibn Waqqas al-Layth an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Hadis ini ya diriwayatkan dari Yahya ibn Sa'id sendiri. Yahya ibn Sa'id. Kemudian dari Yahya setelah kemudian setelah dari Yahya, Yahya dari Muhammad ibn Ibrahim at-Taimi juga sendiri. Kemudian Yahya Ibrahim ya, uh, Ibrahim at-Taimi juga dari Alqamah. Alqamah juga sendiri. Kemudian Umar juga sendiri. Ya. Ini dikatakan hadis apa? Hadis gharib. Hadis gharib ini termasuk dari hadis hadis ahad. Hadis ahad itu ada tiga Hadis aziz, ya. Kemudian hadis gharib, kemudian satu lagi masyhur nam. Sen, khair. Hadis meshur. kemudian hadis aziz, kemudian hadis gharib. Dan hadis gharib ini bagian dari hadis hadis ahad. Hadis ahad itu lawan dari hadis mutawatir. Baik. Hadis apa itu hadis al-gharib? Hadis yang diriwayatkan oleh satu orang rawi dalam setiap thabaqah. Namun tidak mesti semua thabaqah itu harus satu. Setiap ada satu thabaqah itu satu orang, maka itu dikatakan hadis gharib. Misalnya sahabat meriwayatkan dari banyak banyak sahabat meriwayatkan Kemudian tabiin juga banyak. Kemudian setelahnya tabiut tabiin itu hanya satu orang meriwayatkan. Kemudian setelahnya diriwayatkan oleh sekian imam ini tetap dikatakan hadis gharib. karena ada satu tobaqoh satu tingkatan yang meriwayatkan satu orang. Nah ini setiap tobaqoh, setiap tobaqoh sampai kepada Umar satu orang satu orang satu orang. Kemudian dimeriwayatkan setelah uh, Yahya ibn Sayyid al Ansari ini baru banyak. Dia ya, diriwayatkan oleh Imam Qari, Imam Muslim, Imam Tirmidhi. Ibnu Majah ya kemudian Imam Ahmad dan yang lainnya sekian para a'immah meriwayatkan hadis ini Imam Baihaqi juga mengeluarkan ya dan yang lainnya dari para a'immah wa laisa lahu tariqun kata beliau yasihu ghaira hadzal hadis <persintas> tidak ada satu jalan pun yang sahih selain dari jalan ini ya ala ghaira hadzal hadzal tariq kada qalahu ali ibn al-madini wa demikian disebutkan oleh ali Ibnu al-madini wa ghairuhu. Eh, di sana datang jalan yang lainnya namun jalannya dha dhaif. Ini yang jalan yang disepakati kesahihannya. Qala al-Khattabi la a'lamu khilafan baina ahli al-hadis fi dhalik ma'a annahu ruya min hadis Abi Sa'id wa Kemudian kata beliau kata al-Khattabi -al aku tidak mengetahui adanya khilaf di antara ahli al-hadis dalam permasalahan ini dalam keadaan hadis ini juga diriwayatkan oleh Abi Said dan selainnya. Namun jalan selain jalan dari Umar bin Khattab semuanya dhaif. Baik. Qala wa qad qila innahu min dahi. thuruq kathirah, lakin la yasihhu min dhalika shay'un 'inda al-huffaz. Disebutkan ya dikatakan bahwasanya diriwayatkan dari jalan yang banyak akan tetapi tidak sah sedikit pun dari jalan tersebut di sisi huffaz. Beliau mengatakan sepakat bahwasanya tidak sahih kecuali dari jalan yang kita sebutkan tadi. Wattafaqal ulama ala sihhatihi wa talaqqihi bil qabul. Wa bihi saddar al-Bukhari kitabahu as-sahih wa aqamahu maqaman al-khutbah lahu isyaratan ila anna kull amal la yuradu bihi wajh Allah fa huwa batilun la thamarata lahu fid dunya wala fil akhirah. Kemudian kata Ibnu Rajab sepakat para ulama tentang sahihnya hadis ini walaupun hadis ahad ya kita ahlu sunnah wal jamaah meyakini hadis itu walaupun ahad baik itu berkaitan dengan usul usul ilmu atau selain usul furuk tetap diterima karena sebagian ahlul bid'ah sebagian uh, mereka dari kalangan mu'tazilah atau selainnya mereka menolak hadis ahad dalam permasalahan al aqidah. Namun kita tidak selama hadis itu sahih diriwayatkan oleh dari jalan dari rijal yang sahih, rijal rijal yang fiqah, maka kita menerima dan kita jadikan dia sebagai hujah baik itu dalam permasalahan akidah maupun dalam permasalahan fikih dan yang lainnya. Tapi sepakat kata beliau di sini para ulama tentang sahihnya hadis ini dan Imam Bukhari rahimahullahu taala menjadikan hadis ini di dalam sahih beliau ya wa aqamahu maqam khutbah lahu dan beliau menjadikan hadis ini sebagai khutbah permulaan kita beliau sebagai isyarah bahwasanya seluruh amalan yang tidak diinginkan dengannya wajah Allah Subhanahu wa taala ya fahuwa batil maka amalan tersebut batil amalan yang dilakukan sebesar apapun amalan tersebut yang tidak diinginkan dengan amalan tersebut wajah Allah Subhanahu wa taala tidak diinginkan untuk mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, tidak menginginkan untuk mendapatkan darul akhirah syurga Allah Subhanahu wa taala, maka amalan tersebut batil. Walaupun sesuai dengan sunnah. Jadi ya, seorang melakukan salat misalnya sesuai dengan bimbingan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari takbirnya sampai salam namun tidak ada keikhlasan di dalam salat dia tersebut tidak akan diterima. Demikian juga sebaliknya dia ikhlas namun tidak sesuai dengan bimbingan Nabi sallallahu alaihi wasallam Ya kata Nabi sallu kama raaitumuni usalli salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku perintah dari Nabi. Ya. Ketika dia ikhlas namun tidak sesuai dengan contoh Nabi juga tidak di, diterima. Maka kata beliau isyarah, beliau menjadikan kitab uh, menjadikan hadis ini sebagai awal dari kitab sahih beliau sebagai isyarah bahwasanya setiap amalan dilakukan oleh seorang hamba kalau tidak diinginkan dengannya wajah Allah Subhanahu wa taala, tidak ikhlas lillah dalam ibadah tersebut, maka amalannya batil. La thamarata lahu fid dunya, tidak bermanfaat, tidak berbuah, tidak berhasil atau tidak mendapatkan sesuatu apapun di dunia wala fil akhirah. Demikian juga di di akhirat tidak ada manfaat sedikit pun dari ibadah yang dilakukan tersebut. Hanya ada lelah, kelelahan, capek dan seterusnya. Sementara amalannya tidak tidak diterima. Wa li hadza qala Abdurrahman ibn Mahdi Lau sanaftul abwaba laj'altu haditha Umar fi kulli bab demikian juga, kemudian oleh karena ini, berkata Abdul Rahman Ibn Mahdi kalau seandainya aku mengarang sebuah kitab dengan bab-bab yang banyak di dalamnya, maka akan aku jadikan hadis umar ini dalam setiap bab bab solat misalnya, beliau datangkan yang pertama hadis umar kemudian bab wudu hadis umar kemudian seterusnya dan seterusnya, setiap bab kata beliau, kalau seandainya aku punya kitab aku akan mengarang dan aku akan meletakkan hadis ini di setiap bab yang aku karang Hadis innama al-a'malu binniyat menunjukkan besarnya hadis tersebut. Wa qala wa anhu annahu qala man arada ayyusanni fakitaban falyabda' bihadithi al-a'mal binniyat. Juga dari beliau, bahasanya beliau berkata, barang siapa yang ingin mengarang sebuah kitab, maka hendaklah dia memulai kitabnya dengan hadis al-a'mal binniyat. Baik. Kemudian kata beliau, kita lanjut wa hadzal hadis ahadul ahadits allati yaduru ad-din 'alaiha faruwiya 'an Syafi'i annahu qala hadzal hadis ilm. Hadis ini adalah salah satu dari hadis-hadis yang berputar di atasnya agama ini, ya. Dan diriwayatkan dari Imam Syafi'i bahwasanya beliau berkata hadzal hadis thuluthul ilm, bahwasanya hadis ini termasuk dari sepertiga al-ilm. Ya, berarti ilmu boleh bagi kepada tiga bagian dan satu bagiannya adalah terkandung di dalam hadis ini. Kemudian dalam hadis kandungan yang kedua adalah dalam hadis <tul> Aisyah radhiyallahu taala anhu <tul> man ahdatha fi amrina hadza ma laysa minhu fa Ini yang kedua. Berarti sini al-amalu niat adalah amalan hati. Adapun hadis Aisyah <tul> man ahdatha fi amrina adalah amalan jawarih. Kemudian selanjutnya yang ketiga adalah al halal wa haramu Perkara halal itu adalah perkara yang jelas. Demikian juga yang haram adalah perkara yang sangat jelas dari agama kita. Sehingga kata Imam Syafi'i hadis ini sepertiga dari ilmu. Taib. Wa an Abi Daud qala usul sunan fi kulli fan arba'atu ahadith. Asul usul sunnah ya pondasi sunnah atau asas dari sunnah tersebut dalam setiap fan ilmu ada empat hadis. Al-a'malu bin niyad, pertama hadis pertama adalah al-a'malu bin hadis ini. Kemudian hadis yang kedua al-halalu bayyin, kemudian hadis yang ketiga min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ya Termasuk kebaikan Islam seseorang adalah meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat bagi dirinya. Kemudian hadis selanjutnya adalah izhad fid dunya yuhibbukallah wazhad fima fi fi ma fi aidin nas yuhibbukan hadis yang keempat adalah ini pendapat Abu Daud ya, beliau katakan semua ilmu itu dibangun di atas empat hadis. Hadis yang pertama adalah hadis innamal amalu binniyat, kemudian hadis kedua al halal bayyin, kemudian yang ketiga adalah man min husnul islam mar'i tarkuhu ma ya'ni, kemudian hadis yang keempat adalah izhad fid dunya, zuhudlah kamu terhadap dunia, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mencintaimu. Dan zuhudlah dari apa yang ada di tangan manusia. Ya, kita diperintahkan oleh Allah, oleh Nabi SAW untuk zuhud. Apa maknanya? Kita tidak mengharap apa yang ada di tangan manusia. Ya, sehingga kata Nabi SAW ketika datang seorang Arabi bertanya kepada Nabi, meminta nasihat kepada Nabi. Itni wa aujis ya Nabi ya Rasulullah berilah wasiat kepada aku dan ringkaskanlah wasiat tersebut. Kemudian apa di antara wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang ini? Wajmil iyasa mimma fi nas Dan hendaklah kamu uh, berputus asa dari apa yang ada di tangan manusia. Maknanya apa? Tidak pernah mengharapkan kepada manusia. Karena orang yang tidak pernah mengharap kepada manusia, hidupnya akan akan mulia. Akan terhormat walaupun dia miskin. Namun orang kalau kaya, namun dia suka meminta mengharap kepada manusia, hidupnya akan rendah, akan dihinakan walaupun dia kaya. Dan ini juga sebagaimana uh, hadis Jibril, Jibril ketika beliau menasihati Nabi. Ya kata kata Jibril di antara wasiat beliau adalah uh, wa'izzuhu istighna'uhu uhu aninas dan kemuliaan seorang hamba, kehormatan seorang hamba adalah ketika dia tidak pernah mengharap kepada manusia, tidak meminta-minta kepada manusia. Baik, <tuh> ini hadis yang yang keempat. Maka barang siapa yang zuhud dari apa yang ada pada tangan manusia, manusia akan mencintainya. Hak kita yang tidak pernah meminta kepada manusia tidak pernah mengharap kepada manusia dia pasti akan mencintai kita. Baik. Walil Hafid ibn al-Hasan Tahir ibn Mufawwaz al-Muafiri al-Andalusi kata beliau umdatud dini indana kalimatun arba'un min kalami khairil bariyah ittaqi shubahati wazhad wada ma laysa yanika wa'mal wa'mal an Baik, kata Hafid ibn Hasan dia ya, boleh buat sebuah syair kata beliau umdah inti dari agama kami agama di sisi kami adalah ada empat kalimat ya dari yang diucapkan oleh khair al bariyah empat kalimat yang diucapkan oleh manusia yang paling baik yaitu yang pertama ittaqi syubhat al halalul bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umuran mustabihat ini hadis yang pertama kemudian hadis yang kedua adalah izhad hadis yang kita bacakan tadi Kemudian hadis yang ketiga wada ma laisa yu'nik itu hadis min husni islami mar'i tarkuhu ma Kemudian yang keempat adalah hadis innamal a'malu binniyat. Baik, qala qauluhu innamal a'malu binniyat wa fi riwayah al a'mal binniyat. Ya, innamal a'malu binniyat dalam riwayat ini adalah innamal a'malu binniyat. Datang dalam riwayat yang lain adalah al a'mal binniyat wakilahu ma yaqtadil hasra ala sahih namun kedua-duanya ini adalah memiliki faedah al-hasr hasr Hasil itu membatasi mengkhususkan misalnya apa innamal a'malu binniat hanya saja amal itu diterima dengan niat berarti tanpa ada niat tidak diterima walaupun lafaz yang selanjutnya lewat yang lain al-a'malu tanpa ada indama, tanpa ada adatul hasr namun juga memiliki faedah al-hasr ya seperti yang lainnya faedah hasr dengan lafaz illa Ya, ma darabtu illa Zaidan. Aku tidak memukul kecuali Zaidan. Sini hasar ya yang terjadi yang dia pukul hanya si, si Zaid. Dan lafadz hasar itu ya bisa dengan lafadz juga bisa dengan perubahan siyak. Perubahan siyak yang asalnya dia diakhirkan, haknya diakhirkan kemudian didahulukan, ini juga hasar. Seperti firman Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya ini haknya namanya maf'ulun bih diakhirkan dia susunan dalam kalimat bahasa Arab fi'il fa'il dan maf'ulun bih ketika didahulukan yang haknya diakhirkan juga tafidu hasar apa mana iya na'budu hanya kepada engkau lah ya Allah kami beribadah kami tidak akan beribadah kepada selain selain engkau ya Allah itu maknanya itu makna al-hasar kata beliau sini lafad innama al-a'malu bin atau dalam riwayat yang lainnya al-a'malu bin tetap juga memiliki makna al-hasar baik wa qawluhu wa inna likulli mri'in ma nawah bahwasanya setiap orang itu mendapatkan apa yang dia niatkan ikhbarun annahu la yahsulu lahu min 'amalihi illa ma nawahu bih fa in nawa khairan hasala lahu khairan wa inna wa syarran hasala lahu syarran di dalam hadis ini pengkhabaran dari nabi sallallahu alaihi wasallam Seorang itu akan mendapatkan dari amalan yang dilakukan tersebut sesuai dengan niatnya. Kalau seandainya dia niatnya baik, ya niat amalan yang dilakukan untuk Allah Subhanahu wa taala, untuk daril akhirah, bukan untuk kebutuhan dunia yang segera, maka dia akan mendapatkan kebaikannya. Namun kalau seandainya dia melakukan suatu amalan untuk urusan dunia, ya bukan riya, misalnya apa? Seorang melakukan puasa. Dalam rangka untuk apa? Untuk kesehatan badannya. Seorang berjihad di jalan Allah dalam rangka hanya untuk mendapatkan ghanimah. Ya, seorang melakukan ibadah, dia bukan riya, bukan ingin menampakkan kepada manusia puasanya, bukan ingin menampakkan kepada manusia, namun niatnya bukan membab taqarrub ila Allah untuk mendapatkan pahala di sisi Allah, namun dia menginginkan darinya hanya sekedar kesehatan. Ya, dia berjihad hanya ingin mendapatkan ghanimah, tidak mendapatkan tidak menginginkan wajah Allah Subhanahu wa taala maka yang seperti ini orang yang seperti ini ya disebutkan oleh para ulama dikhawatirkan dia terjatuh kepada dosa walaupun pada asalnya boleh tidak kita berjihad jalan Allah dalam rangka untuk mengharapkan ghanimah boleh karena memang Allah membolehkan namun niat kita dalam berjihad yang pertama mengharapkan wajah Allah adapun untuk mendapatkan ghanimah ini hanya tabak ikut di belakangnya bukan itu yang pertama kita niatkan kita berpuasa ya tentunya akan menyehatkan badan kita. Tapi bukan itu tujuan intinya. Kita ingin mendapatkan pahala Allah, pahala dari Allah, mengharapkan wajah Allah. Kemudian ini ikut sehat itu belakangan, ikut tidak perlu kita niatkan. Nah kalau seperti ini, ya kalau seandainya dia niat puasa semata-mata hanya untuk menyehatkan badan. Ini dia akan mendapatkannya, namun dia tidak mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Namun dikhawatirkan, ya kata Syekh Muhammad Thaemin, orang yang seperti ini niatnya, dia khawatirkan dia akan berdosa karena ibadah puasa itu ibadah yang besar jihad adalah amalan yang besar seharusnya seorang dalam berjihad dan berpuasa itu mengharapkan wajah Allah adapun sisanya yang lainnya hanya tabak mengikuti kesehatan kemudian ghanimah ya mengikuti baik maka barang siapa yang berniat untuk kejelekan maka dia akan mendapatkan kejelekan balasannya qala wan niyyah fi kalamil ulama taqa bi ma'nayn niyah ya dari kalangan para ulama kalamnya para ulama pen, e, ucapan para ulama terjadi kepada dua makna aniyah an dikatakan niyah itu musytak dari, dari kalimat An-nawah nawa itu apa biji biji yang ada di dalam suatu buah buahan itu dikatakan nawa sehingga niyah dikatakan nawa kenapa karena niat itu tempatnya di mana di dalam hati bukan di lisan di lisan itu adalah ucapan adapun niat di dalam di dalam hati sehingga didakan, dinamakan apa an-nawa ya niyah dari kalimat dari mustaq dari kalimat an-nawa tempatnya di dalam juf nawa itu tempatnya di dalam biji yang paling dalam demikian juga niyah tempatnya dalam hati karena memang dari asal nama adalah an-niyah dari kalimat an-nawa baik kata para ulama ahaduhuma ya niat itu adalah dua makna bi makna tamyizil ibadat ba'dihha ala ba'd katamyizi salatil zuhur min salatil asr yang pertama adalah maknanya untuk membedakan ibadah sebagiannya dengan ibadah yang lainnya seperti untuk membedakan salat zuhur dengan salat al-Asar. Wa tamyizu wa tamyizu wa tamyizi siami Ramadan min siami ghairihi untuk membedakan puasa Ramadan dengan puasa yang lainnya. Au tamyiz ibadat al adat atau untuk membedakan antara ibadah dengan al adah Seperti apa? Kata tamyizil ghusli min al janabah min ghusli uh, tabarrud wa tanattuf seperti apa contoh untuk membedakan antara ibadah dengan adat seperti mandi ya, mandi janabah dari mandi apa mandi untuk mendinginkan badan mandi untuk kebersihan dibedakan sama-sama mandi dengan air ya mungkin jumlahnya juga sama namun bedanya apa dengan niat membedakannya dengan niat yang satu ibadah yang satu ah, adat kita mandi untuk membersihkan badan ini adat kemudian kita mandi janabah ya untuk apa ibadah dengan apa kita bedakan sama-sama air yang kita pergunakan, air putih ya bedanya adalah dengan dengan niat niat inilah yang membedakan antara ibadah dengan al adat asani bimana tamyizil maksud bil amal kemudian yang kedua adalah membedakan maksud dari amalan yang dilakukan oleh seorang hamba hal huwa allahu wahdahu am ghairuhu apakah maksud dari ibadah tersebut hanya Allah saja ya atau selain Allah subhanahu wa taala dari ibadah yang dilakukan. Apakah dia inginkan Allah saja atau selain Allah? Amallahu wa ghairuh atau dia ingin dua-duanya? Ingin dapatkan pahala dari Allah, ingin juga mendapatkan dari manusia. Wa hadhihi niyyah hiya allati tujad katsiran fi salaf al-mutaqaddimin. Niat inilah ya yang didapati kebanyakan dari kalamnya salaf al-mutaqaddimin bukan niat yang pertama niat yang pertama itu hanya untuk membedakan satu ibadah dengan ibadah yang lainnya membedakan adat dengan ibadah namun yang kedua inilah yang kebanyakan yang dapatkan dari kalam para salaf al-mutaqaddimin ketika mereka mengatakan niat maksudnya adalah niat ini dalam mereka beribadah ya adapun niat membedakan satu salat dengan salat yang lainnya ini tidak jadi masalah bagi mereka suatu yang semua orang kita bisa melakukannya Namun yang berat yang mereka rasakan adalah ini niat dalam hati ketika mereka beribadah untuk siapa ibadah yang mereka mereka lakukan apakah untuk Allah atau kepada selain Allah Subhanahu wa taala wa qad jaa dzikruha katsiran fi kitabillah bi ghairi lafdzin niyyah aidan dan banyak datang penyebutan tentang niat tersebut di dalam kitab Allah Subhanahu wa taala bukan dengan lafaz niat min alfadhil muqaraba namun dengan alfadh yang berdekatan dengan niat ya man yuridul hayatad dunya Ya, Allah sebutkan man yurid, barang siapa yang ingin untuk mendapatkan urusan dunia dari ibadahnya, maka balasannya demikian dan demikian. Dengan walaupun bukan dengan nafat aniyah. Amma ma warada fi sunnah wa kalami salaf fa jiddah. Adapun apa yang datang dari sunnah dan kalamnya para salaf sangat banyak sekali. Di antaranya kata beliau, kama fi sahihain an Sa'id ibn Abi Waqqas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajhallah illa uthi illa uthibta 'alayha hatta luqmata taj'alaha taj'aluha fi, fi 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 imra'atik kata nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sahihain dari abi sa'id dari sa'id uh, sa'ad ibn abi waqas kata nabi tidaklah engkau wa sa'id ibn abi waqas memberikan menginfakkan nafkah yang kamu mengharapkan dengannya wajah Allah, Nabi tidak mengatakan niat. Ya, kamu menginfakkan suatu nafkah yang kamu harapkan dengan nafkah tersebut wajah Allah Subhanahu Wa Taala, kecuali kamu akan diberikan pahala dari amalan tersebut. Sehingga sampai-sampai ya lokmah suapan yang engkau suap ke dalam mulut istrimu juga akan diberikan balasan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. mungkin ini yang bisa kita sampaikan pada pertemuan kali ini insyaallah akan kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang masih yang berkaitan dengan hadis innamal a'malu binniyat wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh